Nyob zoo os, nyob zoo xyoo tshiab nawb, nyob zoo nyob zoo rau hnub tshiab os. No ces yuav txog peb caug, txog peb caug ces peb thiaj los tua ib tug os noj na. Tus no ces tus lau os. Peb los tua ib tug os noj no, no ces vim rau qhov tias yog xyoo tshiab ne, yog xyoo tshiab lawm ces peb los tua noj tab sis mas peb tua ib tug no rau peb noj xwb, peb sawv daws noj xwb os, nej tuaj xwb ces tag kis ne yog kaj ntug tag kis mus ces peb mam li los ua nqaij noj. Ntawm no no ces nws yog tus lau os na, tus lau os ces nws twb laus laus thiab ne yom, ces peb kuj yuav muab kib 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 kom siav siav na, muab kib kib li no ces mam li los rau me me dej ces mam li muab hau thiab, yuav tsum muab hau thiab thiaj li phom thiab noj tau. Es peb los sawv daws los saib ke na, los saib ke peb los ua zaub noj ke, ua nqaij noj ke os. Es ib tsoom viv ncaus, yog tias nej xav pom kuv thiab ua dab tsi nej xav pom thiab na yom, ces nej los tiv tam na, los tiv tam kuv tus YouTube es kuv los tso dab tsi los thiaj sawv daws pom ke os. No ces peb los rau dej na yom, rau dej ces muab hau, muab hau es kom nws phom thiab noj laib os. Es li ntawd ua tsaug ntau nej nyiam kuv thiab nej los saib kuv.